Olo doho utogi hutu jaya bukan asa songon na yakin jo omakku memang nau ngadong calo parumen nah deh ale ijabu doang gim kan ikut se ijabu mana baru olo hutu jabu asa rame do suasana utte budi mana dong anu makkatai daripada ho alana molo makkatai do tonon atau bosan au molo ijabu mana oke do piau oh ale o telepon maju mana dah asa upastihon ijabu do mana manang nadang molo lang ijabu asa suruh mula deh oh telepon ma pe mas toki dah hai bang ijabu do kan ijabu alian non ning lawau tu luar do dong aku unang maju laho anggi ning manugi hon calon akang mau tu jabu ne mana kan pangiduan na mulubui ijabu mahoin na asa dong tabu makatain ne mana kola tu hol cocok kamu suna puang ijabu maju dah usia wa beho sedari on lepen no persis garemu bah ngagawat tu bereng calon akangi baru laga bikuni bereng-bereng on nejebu naso menarik beho tahe bagi mi lomom ibi tahu deh jebu mau jauh deh tak tolong jauh ai lagi di dia do ro posisi ni abang sonari ai lagi jebu ni akangi do do masih tu nak ketujuh calon akan mati jebu asal tak do mah asal nang kemana suku-sukunya dia nang ribu orang bakal lebih kan bah nas kalian do mati songon nedok ni omai mau bener oke mah deh olo demi doli aek oke lah bawa mas tur manguli ho daripada awi tekan oke mama langsung ni dah upai mau ijabu ale unang lupa ho jajimi uang parsi sigaret turi pamade bayon olo din na ijabu mana ipai mapehita lama itu sonari oh boy do ko ni mana ala ni awin na makana ulay mana kan olo ngai butuh kan sondian no mangalusi suku-suku ni oma kira-kira man no suku-suku ni nabur ya teh asa terpersiap kinanau ba positif dan no suku non nai jadi gemaho calo parumen siap marpesta itu rin na don non buaman no benom mo mangalusi itersoni nama suku-sukun na patigaku positif di langsung tu si nama no suku-sukun ni ala nga si pak sau atau manguli ele molo menurut tahu kan dinggam man no nalusi molo urusan ke depan na patah-patah pe muse setidaknya maksud tu mabelas rohana oldo kan ale ipe terserah ho mak apa yang tabu mama sadoba alana kan pangiduamu ngaulean kuni jebu ni mu anggiku molo solo ho mengabulkan permintaanku ya oke lah nggak apa-apa oke mak molahan non walu si peringgan ale ngarapi ya kan dang hau butu dang hohar anon dang baga kawe bereng anggim calo si medwe naburi anggo mado dang jelas be perbinerengan na lebih guna may bereng-bereng sonari aneng yala bau ele muluboy berek kono berarti baga do
rapi do bumu. Alien no molo makata ita togi orang gimida una kolak kita do na bori sesongon na hidup suasana dah awala ni mana do makana ulu tuje bum ala na molo sorong imana no kaku hian tebu pembahasan malas sih bet oh mamai yang gue mana do bui do ya kerja sama ya anggoy tenang mo lama ita beta alien no parrohahon aku dah salawarhu maybiran no tari de karek-karek naon bah mersimba bayon nah salah manuhur di sayang dangi pake seduneho